53 families ni around 150 phaikha voters ebong aroni 99% no Tipra Motha. Hingke agi hingke chwng 2015 hingke madam logio chwng TPF bo khaikha. Tarpore INPT arphuh madam to burbasa dia hingke INPT ni ang aiphuru tongmani division assistant secretary tongmani. Tarporeo joto thansa thansa hinwi wnglaikhai chwng oro last phai hinwi Tripura Motha waisa buru kha chwng. Oro 24 o ta. Hingke o buroma loge chwng naimani tabuk kunu thansani bo kwrwi, kunu Greater Tipraland ni bo kwrwi. Je baksa o madam rok je fellow wish khaimani obo rok se walai lai tongo. Borokni kunu kok samani kunu faltu kok sai walai laio borok. Bidhan Sabha ni je ongo assembly o ta. Wngkha chini Reboti sir, tabuk bai sat bar phaikha na chini oro. Madam bo dui tin bar sobaikha tabuk bai. Paul Dangsu waisa phano hapaiya bo chini Chichingsora o amchai Durgumel karo. Hingke chwng bono phone rok khaio, chwng onek jogajog khaio, culvert ni bagwi, lama ni bagwi, kunu jogajog oro phone chwng receive khaiya. Hingke election bwskango Tezpur o ka horni 12ta rok porjonto call khaio bo chwngno. Bo aphuru sago, "Nwng kami se chanai, nwng kami se tongnai," hinwi sao borok. Tabuk khe kunu borok bai jogajog kwrwi. Chwng khe thansa ni bagwi chwng thamani chwng bai thansa kwrwi. Chwng oboni bagwi chini o elaka, Durgum elaka ong tongo, oboni bagwi chwng madam tongo, sir tongo. Chwng borok bai jogajog chini ongo 48 Koromsora ni booth president Borjolal ni yachakmung bai, mondol president bai chwng jogajog khai sir chwngno borok thani chwng je chini elaka no development khainani bagwi chwng tini oro Tripura Motha yakarwi BJP o joining rikha. Apni Tripura Motha ni tamo tongmani? Ang Tripura Motha ni just warriors tongmani, eka Paul Dangsu ni chwng ongo election ni ongo agent tongmani ta. Acha, dara bwswk nukhung bwswk voter? Oro da, tini hinkhe ongo 48 poribar. DRF o tongo five family. Eke 10 voter. Hinkhe Chichingsora ni tongo 48 poribar. Hinkhe voter tongo 147. Borok bo bodol ni tongmani? Oro Tripura Motha ni no. Hinkhe Congress ni dui tin jona tongo, chini bagwi. Mothayo tini 48 five, hinkhe 53 family kao ta, o DU Chichingsora meli. Bo jaga? Omo khe Chichingsora Longtrai Valley under kwlai omo 48 Koromsora. Iko leadership tongo, ang Dogramoni Tripura, Noboram Tripura, khe Sumonto Tripura, o borok tongo iko. Joto tongbaio ang logi borok. Ang Tipra Motha yakarwi BJP o phaikha hinwi tamo karon sagari kisa? Ang khe Tipra Motha ni kaisa local organizing committee secretary tongmani. Age Pattor sub zonal chairman, elected bo Pattor VC committee ni chairman tongmani. Ang BJP ni je adorsho niti, boni unnoyon nugwi ang Tipra Motha yakarwi BJP o join rwkha. Sakango ang INPT o khaikha, erpore tei Tipra Motha khaikha. Belai no hambai TMB channel o, tai ang jotono hambai yapharo chini madam PK madam tai chini Reboti sir. Joto tai joining joto wngnai rokno jotono ang paiphlai hambai yapharo. Tangwi hinkhe chwng joto oro phai manjak tini. Chwng Tipra Motha as a warrior khaino chwng bigoto 2023 chwng ja bul wngkha wngkha. Chini hoitoba communication understanding, misunderstanding bai phano bul wng mano. Kinu chwng oro je as a Tipra Motha warrior wngwi samung khlaina naimani chini kuno chwng na chwng garam no unnoyon khai mano na develop khai mano. Lanchito bonchito wng tongo. Chwng omo hai jodi position o chini je omo hai para, kono chini omo simi ya chai DRF omo hai bo tongo. Borok je just election bwskang simi je thangwi thangchai hinwi borok thansa ni mari no phunugwi borok vote nakha, kintu after election borok je ang to nukha jesuk je election ni pore kuno develop borok phunukya kho. Tamo bul wngkha hinwi sa norok? Bul to omo haino chwng je Tipra Motha chwng vote rikha. Vote rigwi borok to saka je chwng election chwng pairedi thansa khai tongo. Kintu chwng after election ni pore kuno chwng thansa nukya. Ekta jodi samung khlaina thangkhe chwng oro chwng kebono phano se help maya sana thangkhe. Ekta ni ponchayat wngthok nini jekunu block wngthok chwng jekunu ekta issue tongwi parani jodi issue no twi chwng kok sana thangkhe chwng sabono manna ba. Chwng birodhi party jodi thangkhe no MLA tongo. MLA to chwng maya. Hoito MLA ni loge jara phainai rok. Ese chwngno borok vote san painai rok borokno jori chwng sana thangkhe borok communication se kaham khe properly khe kwrwi. Hoito chini oro bo tongo YPF ni president rok bo tongo, borokno saisi maya borok je election gana simi je thansa ni sama biyong yali. Thansa bo ba je chwng nono election ri vote jiti thangkha, hoito ba jara ni loge tongnai rok borok thansa ni samani borok thansa ni mari no phunuk di, develop khai phunuk di, kuno samung se khlaiya ko borok. Hiya chwng tabuk more than 135, 135 voter twi chwng lathor katini, tei plus 52, 53 family, tei bo bwskang phainai, ang asa khaio param borok joto phainai, BJP o joto join ri phainai, Tipra Motha to totally chini ro painai. Completely tongnai, kisu to tongnai, kini tong phano to, tai tamla khaina to maximum chini pocket se sana thangkhe. Bar baki tongnai borok koyekta family kuno sana kwrwi. Ja nainai chwng bwskang Lok Sabha bo nainai, chwng bo hai chini position, chwng phungnai borokno kok baksa khai. Chwng je BJP sini tongkhai thansa wngmai o kok ya, Tipra Motha tongwi thansa simi wngmai ya. BJP tongwi bo chwng thansa khe samung khainai. Norok thansa khe thangmani Greater Tipraland rimani bagwi da thansa khe thang, naki tamni bagwi thang aphuru? Aphuru to naidi, joto no chini ja, oro je chini Chichingsora hai omo simi ya. Joto jaga no thansa hinwi Greater Tipraland sakha. Asa chwng accept khaikha. Khaikha. Hoito joto tabuk khai khailiya. Tabuk to chwng o Greater Tipraland hinwi samo se borok Odhibeshon Bidhan Sabha borok kunu se tisaya. Takhukni sinimung? Ani bumung wngkha Dogramni Tripura, as a ami Chichingsora o social worker hisabe khai tongo. Acha. Tipra Mothani warrior dang. Tipra Motha. Ani sinimung khai Gulananda Tripura. Lok Sabha chongmari bo phai tongo, tai bisi din kwrwi dukliya. Then Lok Sabha chongmari bo bahai positive apni to feel guri tongo, biye bo nai tongo. Bahai bwswk positive man tong e area ni. Naidi, o Tripura ha o simi ya, Bharat borso ni kokno sago. Bharat borso o BJP no mechenani bagwi joto thansa wngkha opposition party, India hwnwi borok organization khaikha, Indi Front ta. Phiya ba borokno meche maliya. Chwng nukha thangnai o. Chini charta rajyoni pholafolo no nukha. Hwnkhe o Tripura to chikon tini kaisa rajyo si. Bui kotor kotor rajyo teibo chwng sai kwrak kuk rajyo si BJP no mechen maya. Oro sabo tongba BJP no mechen manai. Tao main opposition party o tongo Tipra Motha. Tipra Mothani yaphang bwswk mungsa kwrwi. Hwnkhe sabone BJP no mechen manai. Oro BJP no mechen manani imango phano ta wansukdi. Tei waisa chwng thangnai o je Lok Sabha o chwng dari bitino kwbang vote bai pass khairokha, tabuk tei kwbang bai bwskangni Lok Sabha o chwng BJP prarthi oro pass 100%. Tini oroni o chwng Chichingsora o chini Tipra Motha yakarwi BJP ni bana no romphaigwi borok o haparni development no naigwi tei o haparni joto chini bikra khangra chwng kwbangma government ni hamari tongphano chwng nanani lama manya, nanani lama chwng siya. Tei abono manjaknaibo chini yaphang, yaphang mura kwrwi. Abono bebakno chwng naharmani bisingtwi, Modi ni naharmani bisingtwi o amchaini borok rok kwtal khe wansukha borok. Borok salsa dino yapri korobwi thangmani je joto chini borok thansa thansa. Hwnkhe thansa o ba mungsa mungsa wngwi bo mano. Thansa wngkhe joto mungsa mungsa wngwi mano hwnwi wansugwi borok thansa o thangkha. Chini borok kwbang kokno thansa no hamjagwi thangkha. Phiya ba aro borok thansa nukya. Walaimani, bulaimani mang Tipra Motha phaimani ulo Jamatia Debbarma phu, Riyang Koloi phu, tabuk hai tei waisa phikha Bru, twma bo hwnwi hai, podre pod amtwi hai mangno dopha swkaknani mangno Tipra Mothani bisingtwi chwng nugo. Kaisa phano dopha kwthajaknai nukya. Yang bukhuk khe sago thansa. Yang khe je Tipra Motha achai phuruni simi sak bai sak bulai, toklai, soklai, rubber bagan sogo, bithi rogo. Amtwi hai sak bai sak walaimani, sak bai sak dong songjaknai simi si. Aboni bagwi jotono chini Tipra ha chini borok rok, borok sai mankha. Thansani bumung twi omo sak sak bai teibo dongso khailaimani lama si. Borok rok jotono naiwi tong kwchang hamari kwplwng. Kintu Tipra Mothani bisingo tong kwchang hamari kwplwng bo kwrwi. Tei bo tamo sinai borok rokno borok commitment rwmani Greater Tipraland. Greater Tipraland borokni paper work mungsa kwrwi. Borok sudu social media ni video bwskango simi se sago. Kaisa jora tei borokni memorandum kwrwi kho, kaisa jaga borokni paper ni kaisa proof kwrwi kho je borok Greater Tipraland nai. Na parliament o borok kuno borokni message sogwi, na central government ni thani kuno message rwi man, na Bidhan Sabha borok tisai man. Khe chini borok rokno amtwi khe buka swnamwi Greater Tipraland bwswk twi hwnkhe bo borokni kuno area demarcation aswk twi hwnwi sama ma kwrwi. Omo tei hai borokni yaphang busuk kwrwi o naharmungo kebo borokno poito chaya. Aboni bagwino tabuk twrwk twrwk khlaiwi sudu Chichingsora o ya. Sara Tripura o no jotono development no nahagwi tei BJP no tei kaisa siniwani chini borok rok baki tongkho. Tini oro message kwrak rwnai, BJP hai regionalized sentiment no respect rwnai o Bharat borsho kuno party kwrwi. Aboni bagwi jara regional party khainai rok regionalized sentiment no respect rwgwi aboni naharmung fulfill up khainani hwnkha khe Modi no karwi tei kebo kwrwi. Aboni bagwino BJP ni bisingtwi chwng joto unitedly, aboni bagwi ang sango greater unity hwnwi. BJP ni bisingtwi sara Bharat borsho ek wngwi bachawani nai tongo. Tripura hale jotoni si jangya wngkha khe tangwi BJP bai walai tam manai ba. Aboni bagwino obono tak sigwino jotono brung brung khlaiwi chwng thik no thansa hinwi nai waisa naisinai hinwi chini dopha joto thangkha. Kintu naiwi chwng tabuk nukha, a thansa hwnai rok assembly thangwi tamo demand tisa wngkha wngkha khe borokni MLA bata baridi, omtwi rok sini. Greater Tipraland to kwrwi kheno dophani to mungsa samaliya no. Dophani kok borokni thani mungsa kwrwi. Je aro Tipra Motha o lead khai tongnai rok, borok somajo tei tamo sinai ha o nijini kami o kuno neta hwnwi borok acceptable siniya. Amtwi hai no tongmung chamung samung rok. Aborok se tini Tipra Motha ni bwmung twi, Pradyot ni bwmung twi, Tiprasa no lead khaisinai hwnwi phaimani, omo chini kaisa kwpal hamya kwlaibo lasima chwngsa bwngo. Itihas omo belai khe black itihas. Omo hai kuno dino no Tripura o omo twi hai wngya kho je, omo twi hai aswk disqualified organization, disqualified team Tripura ha o se achaiya kho. Aboni bagwino obo twi rokno joto yakarnani bagwino Tipra Motha yakarwi tabuk joto BJP bana phai. Tei BJP ni bisingtwino Tripura hano unnoti khai manai, BJP ni bisingtwino chini dophano bo thansa khlai chapwi manai. Tei kuno party, tei kuno leader ni bisingtwi thangwi maya. Hambai. মন্দির, মন্দির। ভালো, ভালো কাজ। আর 2 বছর তো না, 12 বছর তো নাকি মন্দির। আচ্ছা, তোমার যা শেষ করো। আর মহাদেব জাগতিক। 9861.